Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anakku yang soleh dan solehah. Pagi ini Ibu akan mengajak kalian untuk melakukan kegiatan mewarnai dan membuat bentuk rambu lalu lintas dari tutup botol bekas. Apa saja alat yang dipakai? Kita lihat ya sayang. Ada krayon, ada lem, tutup botol bekas, kertas warna-warni, merah, kuning, dan hijau, juga gunting. Oke, langsung saja kita mulai. Baca basmalah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Yang pertama kita lakukan adalah kita warnai gambar Pak Polisi, yaitu seragamnya warnanya coklat muda dan coklat tua. Warnai ya. Nah, sudah selesai kita warnai gambar Pak Polisi. Selanjutnya kita akan menempelkan tutup botol bekas ke rambu lalu lintas. Warnanya biru semua ya. Gak apa-apa, kita ada kertas warna-warni, merah, kuning, hijau. Kita gambar pola dulu ya. Setelah kita gambar, kita gunting. Hati-hati. Nah, kertas lipat yang sudah kita gunting bentuk lingkaran, kita beri lem ya. Kita tempel di atas tutup botol bekas. Ini warna hijau. Lalu diberi lem lagi nak di bawahnya. Dan langsung ditempelkan di bentuk rambu lalu lintas seperti ini. Nah, sudah jadi karya kita. Pak Polisi dengan rambu lalu lintas merah, kuning, dan hijau. Mudah kan? Selamat mengerjakan di rumah. Tetap semangat ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.